Инсан Аллагьас вижун вукӀин халабун кӀиго гӀаламалдасан цо гьаб гъуркьияб гӀалам, гьава, гьединанго цӀа, ракь, лъедасан Аллагьас вижун вукӀин халабун. Гьедин Аллагьас инсан вижараб заманаялъ Аллагьас инсанасулъе рухӀ пуна, гьеб рухӀ ккула тӀасияб гӀаламалдасан жиб инсанасулъе Аллагьас биччараб жо. Инсанасулъе биччазегӀан цебе жиб рухӀ букӀараб, биччан хадуб инсанасулъ ругел низменал гьал тӀабигӀатал жураялъ гъоб рухӀалда напс гьинабулеб. Гьелъ инсанас напс бацӀцӀад гьабураб заманаялъ инсан лъугьула жинца гьал дунявиял сипатазулъ бугеб жиндир рухӀ бацӀцӀад гьабурав чи, цинги Аллагьас гьев инсанасе бихьи кьула, Аллагьас гьев инсанасе бичӀчӀи кьула, Аллагьас гьев инсанасе кантӀи кьула, Аллагьас гьев инсан гьавула вихьизе загьиралда кваналев, гьекъулев гӀадан вугев киниги, амма магӀнавияб куцалъ жив малаикзабаздаса тӀадегӀан гуруго жив гӀодовегӀанлъичӀевлъун. Щайин абунани, малаикзаби руго Аллагь жодое шагьват-лаззат бижичӀел чи. Амма инсан Аллагьас шагьват-лаззат бижарав вукӀигун цадахъ, гьел тӀабигӀатаздехун рагъги гьабун, инсан жив лъугьи вацӀцӀадавлъун, гьелъ Аллагьас бихьинчиясеги гьабуна даража малаикзабаса къунчӀеб, гьединанго руччабазеги гьабуна хӀурулгӀинзабаса жиб къунчӀеб. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб. Гьелъ инсан балагьизе ккола киндай Аллагь жив гӀуцӀцӀун вуго абун, Сурату Зарияталъул 21-абилеб аяталда хъвавухъе: «وفي أنفسكم أفلا تبصرون», нужила нужерго напсазулъ хал нуца гьабуларищин абун. Гьелъ инсан жив вукӀине бегьуларо гӀадатияб куцалъ инсанасухъ балагьулевлъун, жив вукӀине ккола Аллагьас инсан гӀуцӀцӀун вугев куцалъулги ва инсанасда жаниб гьабун бугеб чӀаголъиялъулги ва Аллагьас инсанасе кьун бугеб гӀакълуялъулги ва Аллагьас инсанасе кьун бугеб гьанал кесек ракӀ абун, кинабниги Аллагьасул рахъалдасан инсанасде рачӀулел фуюзатал, лъикӀал хӀалал жинде жанир рещтӀулел. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Гьелъ гъоб нур абула, рекӀедехун жиб инъикас, отражать гьабураб махалъ, гъоб нур инсанасул рекӀелъе жиб рещтӀидал, Аллагьасдасан жиб бачӀулеб, гьелда абулила шугӀурал, чувстваби абун. Гьелъ нилъеца абула ракӀ бакъванила жиндирин абун, амма бетӀер бакъванин абули? Абуларо. БетӀер, доб нур инсанасул бетӀералдехун инъикас, отражать гьабураб махалъ, гьеб махалъ инсанасе Аллагьас кьула бихьи, магӀнавияб идрак, нахъгӀунтӀи, дальновидность, жив гьечӀого вукӀине цохӀо цебе бугеб материя гурони жинда бихьуларевлъун. Гьеб жакъасеб къуялъ кӀвар бугеб жо, жакъа нилъ материялъ мехтунги ва гьелъулъ кутакаб рукьудаги фаналъун ругел заманалъ, гьелъ бу нилъ хӀакъикъаталдеги щоларел. Гьелъ инсанасулъ хӀакъикъаталда гьагъал сифатал ругел заманалъ, цинги ракьалдасан гьава, лъин, цӀаялдасан гӀуцӀарав вукӀун ва тӀасияб гӀаламалдасан Аллагьас инсанасулъе рухӀ пураб букӀун, инсанасда жанир гӀуцӀана, цинги лъугьана ункъо батӀаял сифатал. Гьеб ккола сабугӀиял абун, жанавар вугила довин абула цуццин бахъун чи вихьарама, багьимиял хӀайваниял нилъеца абула, досдаги гӀакдадаги гьоркьоб батӀалъи гьечӀила, лъикӀал чагӀаз хъвавухъе руссун бицаталъул чехьалъ цӀан улеб, чанги хӀайван буго Бичасул рухьдулъ гьабун, баркан бицаталъул квачӀа ритӀулеб, калбул гӀакъуразул цӀун бугеб дуниял, ай гӀадамал хавал. Гьединанго шайтӀаниялги лъугьула гъосда жани сифатал, хӀила-макру, тӀасияб гӀаламалдасан рухӀ пураб букӀиналъ, инсанасда жаниб лъугьула кӀудулъи букьи, тӀадегӀанлъи букьи, бетӀерлъи букьи, гьел кинаниги сипатал ккула инсанасулъ жал рукӀизе ккулел жал, гьечӀоги бегьуларел, цӀикӀкӀизеги бегьулареб, дов карбюраторщикас дов карбюратор рекъезеги абун моторалде жанибе букӀине ккулеб къадар бензиналъул улеб куц гьабулеб киниги, кидаго регулировка букӀизе ккулеб бичӀчӀул бугури, гьелъие къварагӀула дов машинаялъе карбюраторщик гӀадинан, гьаб цо машинаялъе инжекторщик гӀадинан, инсанасаги къварагӀула муршид абулев чи. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Гьеб гьечӀебгӀан заманиялъ гӀалам букӀула гьаб куцалъ, жодоцаго бицулеб, жододаго бичӀчӀулареб куцалъ, бичӀчӀулареб, бицулеб, бицулеб, амма лъугьулареб. Гьеб буго жакъасеб къуялъ умматалде ккараб унтиялдасан Аллагьас гьел, гьелдасан, гьеб унтиялдасан хвасарарик. Гьелъ абуна: «Къад афлахӀа ман заккагьа», хӀакълъунго хвасарлъанила жинца гьеб напс бацӀцӀад гьабурав чи, абичӀо гьел сипатал тӀаса инарурав абун, гъол сипатал киналго тӀаса инаризеги бегьуларо. Ццин бахъи кинабго тӀаса инабунани чи щив лъугьулев, ревность гьечӀев чи лъугьула гурищха? Цингиха, кванидехун бугеб аппетит кинабго тӀаса инабуни чи лъугьула кваналарев чилъун гурищ вугеб? Гьелъ гъол сифатал руго рукӀине кколел сифатал инсанасулъ, амма жиндир гӀурхъи цӀунизе кколеб. Дун абулеб рагӀи тӀубанго лъугӀизе бегьуларо. ЦӀикӀкӀун ФиргӀавница гӀадин ана абизеги бегьуларо гурищха? Доб цӀикӀкӀун лъугӀаниги, чи цӀикӀкӀун гъов кканиги чи лъугьула, ниж армиялда ругеб мах абухъе зачумарил абун зачумарить гьавурав гурищха? Къимат гьечӀев лъугьула, къадру гьечӀев лъугьула, къартӀ гьечӀев лъугьула, цингиха достоинство, честь гьечӀев лъугьула, гьебги бегьулар. Гьеб нилъеда лъазеги гьединанго бичӀчӀизе кколеб жо. Гьелъ гъоб шайтӀадул макру-хӀила, квешлъи букӀи гьеб кинабго жо, хӀакъикъаталда нилъеда лъазе ккола, Аллагьас инсанасулъе гӀакълуялъул нур кунчӀизабураб заманаялъ инсанасда тӀад гьабуна жинца доб шайтӀадул макру-хӀила жинца щибабизе, долдехун данде ккунгутӀи гьабизе ва цогидал сифатазе жинца гӀурхъиги лъезе, жинца жиндир напсги гьабизе, дов чанахъанас чанил гьве гӀадинан, жиндиего букьухъе хӀалтӀизабулевлъун гурищха? ХӀалтӀизабулевлъун напс. Бахъа цо напс тӀаде тагьажуд базе, бахъана. Цо кӀал ккве цо напс, кӀал ккуна. Цинги Аллагь рехсе цо напс, Аллагь рехсана. Гъолъ ав гьавун гуроха, бичӀчӀулеб буго. Ай, инсан жив вукӀине жинца гъоб напс, напсул аммараталдасаги бахъизабун, напсул мутӀмаиннаталде бачулевлъун. Цоги-цоги, цингиха напсалъул лъикӀал стадиябазе жинца гъоб бачулевлъун, напсул аммаратги тун, напсул лавваматалде бачулевлъун, цо жо жиндица гьабураб махалъ, жинцаго жиндаго гӀайиб чӀвалевлъун вахӀ мекъи гьабичӀищха, астагъфируллагь, ва цоцогидаб гьеб даражаялде жинца гъоб напс цӀалевлъун. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъеца тӀаде кӀвар кьезе кколеб жо. Гьеб гьечӀо цо рекӀеде ккараб маха Къуръанги босун машгитала Къуръан цӀалун щолеб жо. ЧӀа цо рекӀеде ккараб махалъ, цо бакӀалев вукӀана къайи босизе, доб бакӀала искалатги къан батун, цо машгитале жанив вачӀана кӀиго ракагӀатги базе, доб рагьизегӀан цо щуго минуталъ Аллагь, Аллагь рехсана. Цинги гъодин рагьулеви гъоб? Рагьуларо. Гьединан гьабун, спортсменасул чемпион вахъулеви? Вахъуларо. Гьебго жо гьаб рахъалдаги батӀалъи гьечӀо. Гьеб жо бичӀчӀизе ккола жакъасеб къуялъ. Нилъеца гьелда тӀаде кӀвар кьечӀунани, нилъее диналъ кьулеб натижа, сущность дагьаб букӀула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ рес гьечӀо инсанасе жинца устар кквеялдасан хӀакъикъияв муршид. Цинги букьаниги букьичӀониги, гӀалимав вукӀагъав, жагьилав вукӀагъав, букьарав вукӀизе те, чиясе рес букӀуларо жинца жиндиего жив тӀувитӀулев чи кквечӀого. Жив вукӀине жинца гӀурхъулъайги гьабуларевлъун ифратги, тафритги рухсабазда рекӀун жинца гӀурхъулъа цинги биччаби-хъантеги гьабуларевлъун, гьев вукӀине жиндир напсалъе рулалъул мисалалда жинца жиндир кумекалдалъун жиндир напс битӀараб куцалъ «Игьдина сиратал мустакъим» абулеб, мустакъим абулеб нухда жинца гъов вачулевлъун гурищха? Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо. Гьелъ Аллагь Суратул Кагьфалъул 17-абилеб аяталда рехсулелдасан ккола: «Ва ман юдлил, фалан таджида лагьу валиян муршида». Аллагь цо чи къосизе хъвайдал, ай, цевехунго лъалев вукӀиналъ, гъосда жив тӀувитӀулев чи ватуларила. Муршид, тӀувитӀулев чи гурищха, валиян кумекчи, муршидан тӀувитӀулев, кумек гьабулев муршид ватуларила. Амма Аллагьас гъов чи тӀувитӀизе хъван бугунани, гъосул гьимматалда рекъун Аллагьас гъосие асбабал рекъезарун, валиян муршид ватулила гъосда. Гьеб нилъеда гьанисан лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Гьелъ Ибрагьим гӀалайгьиссаламас КагӀба бараб махалъ бан хадуб жинца гьабураб дугӀа ккола Суратул Бакъараялъул 130-абилеб аят, ва гьединанго цоги-цоги сурабаздаги рехсулеб бугеб: «Раббана вабгӀас фигьим расулан мингьум», БетӀалла, дуца Маккаялъул агьлуялдасан расул, авараг вахъизавейила дур рахъалдасан вугев илчи, ятлу гӀалайгьим аятика, гъос гъозие дур аят Къуръан цӀалулеб, ва югӀаллимугьумул китаба вал хӀикма, жинца гъоздаги малъулеб Къуръанги ва гьеб Къуръаналда жанир ругел ахӀкамалги, ва юзаккигьим, жинца гъол рацӀцӀадги гьарулев. РацӀцӀад гьарулев кин, шланги речӀчӀизабун чуруни, сапунги бахун. Тазкиятун нафс жинца гъозие гьабулев, загьириял ахӀкамал малъулеб киниги, кин гъос рузман къоя черх чурилеб абун, гъодинанго жинца малъулев кин гъод ракӀги бацӀцӀад гьабилеб, кин жал Аллагьасде хурусилел, кин жодоца мунажат хӀели гьабилеб, иннака анта гӀазизул хӀаким, мун вугила кинабниги жоялда кверщел бугев, гьабулеб жоялъул сунгӀат, пишаялъул хӀикмат бугев абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ гъодинал гӀадамал букьани муршид абе гъосда, букьани устар абе гъосда, букьани гурунани букьараб цӀар лъе, гьеб цӀаразда бараб жо щибго гьечӀо. Гъол гӀадамал жал рукӀула общество цӀуниялъеги сабаблъун, общество битӀараб нухалде тӀуритӀиялъеги сабаблъун, гьединго гьеб обществоялъе тарбия щвеялъеги сабаблъун, гьеб общество цебе иялъеги сабаблъун.